Төкүнүнен дагыһа бу антропология музейгар сылжан ацтектар онна мешикалар ден бир омук болларын хаңа биллим. Бу ацтектар бәйләрен мешикадан әлләре бит биһиги бәйәбден сахалар дирбит курдук. Онтон бу якутиан тыл хантан кэлбит тылы. Ону билен көрөрү интернетка кирдим, онно Википедияга тохтен хурктах. Эбенке тылыттан кирбит тыл ден. Ону бигергетен көрөрү эбенкелин учалы тылжыкка кирен көрдүм, онно якутиан экоден бит эбенкели. Онтон эбәннин учалы тылжыкка якуттен някаден. Ону өссө чугайды көрөтен көрөрү, оннук маннык ыстатыялары көрдөтүм. Онно бу өксөкүлä хөлөксөй тыгынча тогус сүрбө алтahыллаакка сурубут о происхождении слова якуттен ыстатыятын булан ахтым. Онно боллар кыржык таганы кине тохтер. Бу якуттен тыл саха ден тылтан келбиттир. Эбенкилер тыллара саха тылыттан бу доргоннора айын олух лаппа ураты. Олихин сахаден тылы хөпкө хаңарбакка ака диллere бит. Ону ол ака кенники ако болбут, онна энен хаңарар боланнар ако эко болбут. Ону боллар бастан бу казактар келбиттеригер, ол эбенкилерден истибиттер, эко деннери. Ону бәлерин тылларыгар марыннаттан яко дебиттер. Онна атын омуктары даганы уттен түмүктах аттыллары бит, ламут, телеут, инде курдук. Олихин онна уттен эбен бербиттер, онна якут болбут. Бу өксөкүлä хөлөксөй теорията, ону даганы бу народ сурьячта Софрон Данилов эме атыгынча дагысыз тогон сыллаакка хүрүбүт статьятыгар эме эти теорияны тутухар. Тус бэм эме эти теорияны тагаябын. Отчотугар хайдах сөпкө хаңарабыты саха тибитту, якут тибитту. Мен тус санаабар бу омук бәйте бәйтин хайдах аттанара да оннук аттаныктах олихин мен сахабын, мен дойдум саха сире, мен тылым саха тыла. Онтан эхи тохти саныгыты комментарийга соруюң, уанна анығызғы видеоға көрсек хадалы. Мақтал.